Mi ndi siat de scientziaus, dd'ant a cumprendi sa pia, totu professoris. Passant prus tempus fueddendi e lassendi interbistas chi no traballendu. Papendusì u' arrogh'e pani ingaungiau cun casu 'e brebei, castiat sa televisioni e murrungiat. Murrungiat e castiat. Iat acabau 'e papai a lestru a lestru ca depiat torrai a su laboratoriu cosa sua. No teniat tempus de perdi issu, miga ddu pagant po fueddai e fai su spalleri in televisioni. Su laboratoriu 'e analisi chi teniat fut cunventzionau cun sa ASL, ma su prus disigiu suu mannu fut su de fai su scientziau, ca fut omini abili, curiosu e faineri. Sa laurea giai si dd'iat minescia, miga che certus collegas, laureaus a proceddus. Si fut innantis laureau in chimica e iat abertu su laboratoriu chi ddi donat a bivi. Agoa si fut pigau una laurea in mexina puru, cun d'una tesi propriu asuba de is virus e is coronavirus prus che totu. Candu fut scopiada s'epidemia, is ispidalis, sigumenti no acudiant a fai totu is analisi, si fiant dèpius furriai a laboratorius privaus che su suu. Aici, analisi de sanguini e tamponis dd'iant permìtiu de allogai unu certu tanti de materiali biològicu po is esperimentus cosa sua. De su restu tempus giai ndi teniat, ca po su traballu ordinàriu, su de dònnia dì, teniat agiudanti de vàllia. Ddi fut pigau su machìmini e si fut acunnotau si coberai totu is ainas e ordìngius, mancai de segundu manu, po manigiai custu materiali. Fiat stètia una bella aconcada diaveras. Ddi fut costau giai totu su dinai allogau. Aromaba chi andit cun dinai e totu. Immoi depiat amparai a connosci beni su nemigu, SARS-CoV dus, unu virus comunu, connotu beni de is scientziaus, parenti acanta de is virus MERS-CoV e SARS-CoV, giai connotus innantis po su dannu is infetzionis arrespiratòrias a arresis e omini. Una frinialla microscòpica de materiali genèticu, RNA o DNA, imboddiau cun d'unu croxu 'e proteinas, unu tzrepiu chi no tenit mancu vida cosa sua e chi po esisti e si reprodusi depit intrai in cèllulas che is nostas. E si ndi andat arreu cun is peis nostus po connosci atras cèllulas de atra genti e si spraxi che pesta. Totu nexi su tzimurreddu? Ma. Fut abarrau dì e notti studiendu su nemigu. Agò, mancai timmi timmi, in sa sala manna a su costau 'e su laboratoriu de analisi, nci at postu totu is ainas chi ddi serbiant. Custa saba dda teniat sempri acanta acanta e serrada a crai. Una crai chi teniat sceti issu. Iat fatu ponni u'antra enna puru chi siddàt totu su logu. Fata aposta po laboratorius de massima seguresa. Po secuentziai su materiali genèticu teniat unu amigu dotori chi traballàt in sa clìnica mèdica de s'universidadi. Unu secuentziadori costàt una perra 'e ogu e certu issu custu non si ddu podiat permiti. Su programma po analizai is datus giai si dd'iat coberau mancai a scusi. Sighiat cun interessu mannu totu novas fatu 'e sotziedadis farmaceuticas mannas, giai totu multinatzionalis, chi fiant traballendi su vacinu e naca acapas fiant giai fadendu is provas cun is arresis. At essi berus? O is novas serbiant sceti a fai cresci su titulu atzionàriu? Bai circaddi babadeus. E in s'interis su virus sighiat a si spraxi, troulendu su mundu chene castiai in faci a nemus, poberus e ricus. Est propriu berus su chi nant sa maladia est sa prus cosa democratica de su mundu, a chi ferrit ferrit. Sa tenta fut sa de agatai sa manera de produsi in laboratoriu u virus mudau e indebilitau, chi, insertau in su corpus de sa genti sana, fiat in gradu de strumbuai, apretai is anticorpus po ddis fai arreconnosci su virus e ddu binci. Nci fiant atras maneras puru, fintzas cussa de produsi virus mortus, Po ddoi essi prus pagu arriscu po sa saludi. Ma custus vacinus fiant prus debilis e tocàt a ddus torrai a fai prus de u' 'orta. Po issu custu no andat beni. Su manigiai virus e su materiali biologicu no fut propriu cosa bella a fai, serbiat pratica, atentzioni, esperientzia e passientzia. Totu cosa chi issu iat fatu e teniat de candu fiat laureandusì in letzionis praticas e longas de laboratoriu. Custa fiat atra cosa, ellus, ma su printzipiu fut su propriu. E cantu materiali biologicu nci iat depiu scavuai in notis longas chi parriat chi no acabànt mai? Prus de scavuai ddus sterilizàt abruxendiddus in forros fatus aposta, ca cun cussus tzrepius no fadiat a brullai. E chi in Cina s'epidemia fiat partida propriu de unu virus fuiu de unu laboratoriu cumenti nant? Dì e noti, de fatu e de festa, si nd'abarràt studiendu custa stocada 'e virus e is interatzionis cun is cellulas animalis e de s'omi. Fut una matana chi no arrennesciat prus a si ndi scabulli. U amigu dotori de s'Universidadi de Casteddu ddi passat totu novas de sa comunidadi scientifica internatzionali chi fadiant scì totu su chi spetat a circas e scobertas. Tocat a ddus crei? O fadiant scì innoi puru sceti su chi 'oliant? E bai e fidadì. In giogu ddoi fiat sa scroberta 'e su vacinu, su 'inai e su poderi chi ndi podiat benni de su tenni unu strumentu po ndi scabulli s'umanidadi de custu mabi maradittu. Totu s'umanidadi si podiat permiti custu vacinu? Ellus. Certu ca chi iant scipiu ca issu fiat manigendi custu virus dd'iant ai pigau po puntori. Unu puntori ddis pighit chi mali mi 'oit. Nci dd'iant ai scallau in gallera e liau sa licèntzia de su laboratoriu. Nci dd'intrat su frius sceti a nci pentzai. Aici at prodùsiu vacinu protèicu imperendi ua sia de RNA de su virus, sintetizendiddu proteinas de su croxixeddu de su virus etotu. Dd'iat provau cun is pisitus, cumbinendiddu cun sustàntzias chi fadiant cresci sa resposta immunitària de is anticorpus. Dd'iat provau cun cussus arresis ca scidiat ca fiant sugetus a su virus e avatu 'e cuindixi diis ddus iat contagiaus. Is primu 'ortas una pariga si fiant mortus, Ma a bellu a bellu iat currègiu is faddinas fadendu medas atras provas. Po si coberai is pisitus abetat a is notis chene luna, po nci bessì cua cua a su bixinau chi sciiat ca fut prenu de custus arresis. Ddis lassat u' pratillu 'e cosa 'e papai cundiu cun dromitoriu e agò torrat a passai a ndi ddus spinnicai cun d'una cascia posta intre su cofanu 'e sa machina. Ddi parriat lastima ca is animalis ddi praxiant, ma no podiat fai in atra manera. Certu ca candu sa primu 'orta chi iat fatu cassa nci ddus iat portaus a domu, si biri ca sa mexina po dromiri fut pagu, cumenti iat abertu sa cascia ndi fiant stupaus a fora che scuetus e unu dd'iat scarrafiau sa faci. Unu bellu pisitu mannu mannu e nieddu chi dd'iat arregodau a Pluto, su pisitu 'e su contu de The Black Cat de Edgar Allan Poe. Si ddoi fut spramau. Si fut allabau e iat timiu candu is diis infatu iat ligiu in su giornali ca custas feminas chi si fiant chesciadas po su sparessimentu misteriosu de pisitus nanca a su noti fiat passendu e torrendu a passai una machina che sa sua. De chi acabàt de traballai si ndi depiat bogai custa tuta integrali e dda sanificai cun is arrajus UV. Fiat totu dì cun custa diau 'e tuta, una basca! Issa etotu agò fadiat sa disinfetzioni e a fini a fini, u'ora ci 'obiat. Sa cabina anca manigiàt is virus fut a pressioni negativa, dinareddu ddi fut costada. Ma depiat sighiri a fai is esperimentus. No ddi parriat berus, provendi e torrendi a provai giai totus is pisitus fiant sanaus. Ma custu no bastat. Iat lìgiu ca unu de is problemas mannus agataus de atrus scientziaus chi fiant traballendi a su vacinu fut sa stabilidadi cosa sua. Su chi fiant fadendi in su laboratoriu de una multinatzionali americana teniat bisòngiu de essi poderau a temperadura costanti e bàscia meda. Issu in su prototipu suu fiat arrennesciu a resolvi sa chistioni. Basca o frius, su vacinu abarrat frimu. Po essi u' pagheddu prus seguru de custu vacinu ddu depiat provai asuba de is mantinincas. Ma mantinincas no ndi teniat. Depiat passai a s'atra fasi, a cussa asuba 'e s'omi. Iat pensau cussa tzega 'e sa sroga ca dd'iat fatu certai cun sa filla, ma iat luegus lassau stai custa idea macca mancai praxiri. E no est chi teniat atra cosa meda 'e sceberai, asuba de chini ddu podiat provai chi no de issa etotu. U striori 'e frius dd'iat atressau totu sa pressoni lassendiddu chene u stiddiu 'e sangui. I aici, avatu 'e medas dudas e pensa e torra, si fut fatu fortza e si fut vacinau. Dis e notis no passànt prus, dogna cositedda chi sentiat ddi parriat ca fut sa maladia. Iat scrobetu di essi timarosu. E chi dialu no ddu iat essi stetiu in s'ampasa sua. A su noti si ndi scidàt totu a u' 'orta sciustu coba coba de sudori fridu cun is peus pensamentus chi ddi torrànt in sonnus. A is dipendentis de su laboratoriu iat nau ca no stadiat beni e a su laboratoriu segretu intràt sa trenna chi iat fatu fai aposta unas cantu cidas anantis. Iat pensau propriu a dogna cosa. Fintzas a unu letu e unu loghixeddu anca papai cun unu frigorifereddu e unu forru a microundas. Iat depiu circai unu piciocheddu po atendi is pisitus, unu piciocheddu fidau. Is pisitus ddus teniat in una gàbbia manna in fora de su laboratoriu. Fiant sempri nervosus e tocàt a ddis donai a papai fatu fatu po ddus poderai assèbius. Ita iat a pensai sa genti chi sceti iat biu custa gàbbia? Portàt ancora ananti 'e ogus sa faci 'e cussa cummissa spantada candu fut fadendu su contu de totu cussa cosa 'e papai po pisitus. E ca depu fai una pichetada cun amigus e tengiu pagu dinai, iat torrau cussa a cussus ogus pregontadoris furriendi-ddu a brulla. Dd'iat carriau una callenturedda, unu pagheddu 'e stasimentu, pagu pagu 'e dabori 'e conca a merì e bastat. Fut abarrau aici una cida e agoa ddi fut passau totu. Iat abetau ateras duas cidas, si fut fatu coràgiu e si fiat contagiau de sei arrespirendu u' aerosol impestau. Avatu 'e catodixi diis dd'iat carriau sa primu callentura, ma pagu cosa, ca fut nàsciu. Iat poderau sangui fridu fadendu sprelievu de sangui po is analisi. Positivu. Is notis fiant bessidas ancora prus mabas a passai, cun timoria, afròddiu e pistighìngiu chi s'amesturànt a pari. E e chi no iat funtzionau? E chi si fut mortu? Ellus, tocat a provai su vacinu cun unu campioni rapresentativu e ndi studiai is efetus collateralis chi nci podiant essi, biri cali tanti de donai, no est chi si potzat ponni a bendi unu vacinu aici, cumenti una caramelli 'e menta. Fintzas ca srebiat s'autorizatzioni 'e s'Aifa. Ma de inguni tocat a incarrerai. Custu traballu non ddu podiat fai issu, certu. Serbiat una sotziedadi manna cun d'una organizatzioni seria po fai custas sperimentatzionis. E nci iant essi bòfius mesis e mesis de traballu, sperendi de andai beni. Sa callentura, mancai pagu, fut pesada. Pesada u' pagheddu de prus sceti a merì. U' pagheddu 'e tussi, ma mancu meda. Torra cuddu stasimentu e pagu gana 'e papai. Sa callentura cabàt bella bella a mengianu. In cussa diis iat pensau de andai a si fai ricoverai in s'ospidali, aromaba chi andit cun vacinu e totu, ma iat poderau. Aici fut abarrau cuatru diis. Infinis, propriu in sa de cuatru diis sa callentura fut isparèssia e cun cussa fintzas su tussi e totu is atrus signalis. Fut sanau. No capiat in pannu po su prexu. Atra dì a mengianu si fut fatu fai unu tamponi de su laboratoriu suu etotu. E si ddu iat fatu torrau a fai sa dì in fatu po essi propriu seguru. Nudda. No teniat prus nudda. Issu etotu si fut fatu s'analisi sierologica chi iat cunfirmau su tamponi. Custu 'oliat nai sceti una cosa, ca s'iat essi arricau. Dinai e fama, atru che cussus dotoreddus de dus soddus, spalleris e totu buca chi si tocant 'e carroni e laureaus a proceddus. Si ddus iat ai fatu biri issu, no arrennesciat a si ndi scabulli de totu custus bribillitzus. Giai si bisàt de si biri in sa coberta de Time. S'omini chi at sarvau s'umanidadi, u dotori sardu chi a sou at liau primu in sa cursa po su vacinu. Nci fut sceti custa cositedda, ddi pigàt scraffi in paneri prus de totu a mengianeddu, una cosa diaveras strambeca chi ddi segàt sa conca. Iat biu ca ponendu custa pumada 'e menta u' pagheddu ddi passàt. Certu, su fragu is primus diis giai giai non fadiat a dd'arresisti, ma agoa si ddu fut acostumau. Immoi ca nci pensàt, labai poita est chi is pisitus tesiànt su paneri in terra. Giai at a passai. Si depiat labai e movi cun abilèntzia. Innantis iat intèndiu s'ofìtziu de is brevetus e mancai sa cosa fiat stètia u' pagheddu trebeddada, iat registrau sa fòrmula e su procedimentu po su vacinu. Brevetu, nùmeru, vacinu otuxentubinticuatru, mexina trexentusetantotu, de su binti de maju de su duamillabinti. Si su primu nùmeru fut cussu de registru chi inditàt su tanti de scrobetas brevetadas in s'annu, no cumprendiat su segundu, trexentusetantotu. Ma. De su funtzionàriu puru s'iat essi abetau spantu e prexu, e invècias cumenti e chi mai. Antzis, parriat fintzas inchietu, cumenti chi fiat cosa de ogna dì e no una scrobeta chi podiat sarvai s'umanidadi. Iat incarrerau a cuntatai sotziedadis farmaceuticas italianas e svìtzeras, gràtzias fintzas a cuntatu chi teniat giai. Iat fueddau in telèfonu cun is dirigentis de una pariga 'e custas multinatzionalis e iat pigau apuntamentu cun su chi ddi parriat prus sèriu. Is dirigentis iant amostau grandu interessu e fatu a cumprendi ca chi su vacinu iat de veras funtzionau, nc'iat essi stètiu dinai meda e incapu fintzas unu postixeddu in su consillu de amministratzioni. Certu, custu no dd'iant nau craru craru, ma aici ddi parriat de ai cumprendiu. S'apuntamentu dd'iant fissau po sa cida infatu, in sa sea de Roma, ca a partiri luegus no fadiat po mori de su lockdown. Serbiant permissus e tempus. Naca chi iat fatu dd'iant ai 'ofiu fueddai sa dì etotu. Teniant pressi. E custu andabat beni meda. Ma cussa cida ddi serbiat ca depiat ancora pensai a sa strategia e s'aprontai po su biaxi. Giai giai no tocat in terra po su prexu. Arrica e importanti. Su tempus de essi su dotoreddu chi analizat sàngui e lutzu pudesciu de is atrus fut acanta 'e spaciai. Teniat tempus po si spreviai e si pasiai pagu pagu puru, avatu de totu cussu traballu grai e acorrau in laboratoriu po pariga 'e mesis. Innantis fut cambiau sa machina cun d'una bella Porsche. Sa dì etotu fut andau a biri custa bella domu in logu 'e mari, in su Sinis, chi si frimat sempri a castiai. Fiant una pariga 'e annus bendendidda e, sigumenti no fiat propriu barata, fiat ancora inguni a cartellu a bendi apicau. No iat mancu tirau su pretziu. Tanti ita ndi nd'importat. Iat pigau totu a depidu cun d'una finantziaria chi, po cumenti naràt, parriat arregallendi su 'inai, faci de sobe. Iat fatu su billetu e cuncodrau totu. Cun issu portàt is datus e bastat. Chi 'obiant biri totu s'atru depiant fai su cuntrateddu e amostai su 'inai. Ca no fut scimpru. E innanti de firmai iat ai mandau totus is paperis a u' abogau amministrativista amigu cosa sua. Sa notti innanti de partiri po Roma, iat bisau ca fut setziu in d'una saba manna manna de sennoris, totu cuncodrada cun linna bella e una mesa ovali che is chi si bint in filmis americanus. Agoa, sempri in su bisu, fut in d'una bella barca manna cun d'unas cantu bellas piciocas in costume 'e bagnu, scarixendusì in d'u arrisu a denti biancu che sa nì, promitendu su chi no si podit nai. Is piciocas iant acabau de arriri candu su telefoneddu ndi dd'iat scidau a is cuatru. Si ndi fut pesau, iat fatu s'essi sciacuau e bufau una cicara 'e cafei, si fut postu su mellus bistiri chi teniat, iat postu po fintzas sa corbata. Innanti de nci essiri si fut castiau a su sprigu, bellu meda, fadiat sa figura cosa sua. Totu cuncodrau iat pigau sa machina cun sa baligedda e partiu fut po s'aeroportu. Avatu 'e us cantu chilometrus fut depiu torrai agoa a domu a ndi liai sa carotedda. Scaresciu, aromaba. Su biaxi fiat stetiu praxibi, iat bisau a ogus abertus, ma su giornali dd'arregodàt ca sa pesta fut sighendi a si spraxi i a messai vidas in totu su mundu. Ddui iat fintzas u' articulu dedicau a is vacinus. Custu scientziau naràt ca a fai u' vacinu oi no fut difitzili. Su malu fut a si ndi campai de is efetus collateralis. Est po custu chi serbiat sperimentatzioni meda. Ma dd'at a isciri su chi ddi fait dannu, si fut fatu. Fiat lompiu a sa statzioni 'e Roma Fiumicino a is noioras. Tra una cosa e s'atra ndi fut bessiu a is dexi mancu cuartu. Totus acarotaus fiant. Su tassì nci dd'iat ai portau deretu a sa sea de sa multinatzionali in pagu tempus. S'apuntamentu fut a s'ùrtimu de binti pianus de custu bellu pabatziu. Fiat arribbau dexi minutus innantis, andat beni meda. S'enna manna in birdi trasparenti si fut aberta sceti de chi iat sonau e si fiat presentau. Certu si iat essi abetau de agatai su diretori generali a s'intrada, ma incapas fiat totu a trassa po no mostai tropu interessu. Trassa de mercaderi. Totu su logu bellu, mannu i allichidoni a fragu de dinai. Sa guardia, a carotedda posta, dd'iat arriciu fridu che sa nì, e de chi dd'iat castiau sa carta 'e identidadi, mesurau sa temperadura cun su termoscanner e fatu s'anificai is manus, dd'iat lassau cun d'u'atera guardia, issa puru a carotedda posta, cidria cumenti chi nc'iat ingurtiu u' pellanchinu. Issa nci dd'iat acumpangiau caminendi a tretu, in custu passaditzu longu e u' pagheddu scuriosu, aforrau de pannellus de linna a cabor'e castangia. Cosa 'e sennoris fata po spantai sa genti. Candu fiat acanta 'e lompi, a s'acabu 'e su passaditzu, cun sa luxi in fundu sempri prus forti, iat cumintzau a intendi una muida de genti ciaciarrendu. Prus s'acostat e prus forti fut custu burdellu. Mancu immoi su diretori fiat beniu a dd'adobiai. Su terratzu mannu fut totu abertu e crobetu cun d'una crabetura gallosa de plexiglass, poderada de una carena de astraxu, progetau de seguru de calincunu architetu famau. Su terratzu fut prenu cucuru 'e genti, totu beni bistida i a baligedda a manus. Fiant totus acarotaus e sètzius a tretu de unu metru s'unu de s'atru. Ita diaulu at a bolli totu custa genti? E custu fragu 'e amenta? U'arviu mau a bellu a bellu fiat incarrerendi a fai giassu che u' baballottu in su pensamentu. Ma nci ddu lueus sciuau che musca guaddia. Fatu fatu cancunu de cussa genti sètzia a bellu a bellu e cun disgrutzu allonghiat sa manu a Paneri. Fut andau èrridu a passu longu conca a s'enna manna anca ddu fut scrita a literas mannas mannas e a cabor'e oru General Manager. Candu fiat acanta 'e tocai cuss'enna, s'omini chi dd'iat acumpangiau dd'iat donau una castiada maba e fatu cinnu cun su 'idu mannu, inditendu su terratzu. Si depiat sei cun is aterus, pigai su billeteddu e abetai a candu tocat a issu. E arguai si ndi tirai sa carotedda. E dda depiat acabai 'e scrafi. Sceti insaras iat cumprendiu ita fiat cudd'ateru numereddu 'e su brevetu. Chi si fiat scipiu, si ndi iant essi arrisiu fintzas is pisitus. E cantu diaiat una bullana de lutzu depiat analizai po si pagai machina e domu noba? Si, 'ollu torrai gràtzias naturalmenti a su Premiu Ozieri, a s'organizatzioni, sa giuria e totus chi ant in calincuna manera agiudau, cuncurtu po finantziai custu premiu, cumenti sciu ca partecipat sa Regioni, sa Fondatzioni Fondazione di Sardegna. Su Premiu Ozieri est cunsiderau su premiu prus prestigiosu de literariu de s'isula, su prus su prus beciu siguramenti, su prus e duncas seu cuntentu meda de essi innoi e torru gratzias po ai decidiu de premiai custu contixeddu miu modestu, naraus. Gratzias.